أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Dan jangan engkau hadapkan matahari dan bulan, dan jangan engkau belakangkan dia, dan jangan engkau hadap kiblat, dan jangan engkau belakangkan dia, dan jangan engkau duduk qada hajat di dalam air yang tenang, dan jangan engkau kencing atau berak di bawah pohon kayu yang berbuah. Masih tentang di antara adab-adab kita di ketika dalam qada hajat. Nah, inggih. Yang mana salah satu di antara amaliyah nang mungkin rancak kita gawi. Nah, inggih. Jadi ada di antaranya suruhan perkara sunat semalam, di antaranya seperti memakai sandal, di antaranya apa lagi, menutupi kepala semalam. Nah, itu di antara suruhan di dalam ketika qada hajat. Nah, inggih. Nah, kemudian ini larangan. Nah, jadi larangan pulang lah, inggih. Jadi kita jangan sampai kita tagawi nang larangan ini. Paling minimal makruh, bahkan kaina ada hukumnya sampai haram. Nah, inggih. Kata beliau, jangan engkau hadapkan matahari dan bulan, dan jangan engkau belakangkan dia. Nah, ini. Inggih. Jadi dulu ketika kita qada hajat, ada hukumnya makruh. Nah, makruh. Di antara makruhnya apa? Menghadap matahari atau membelakanginya. Menghadap bulan atau membelakangi bulan. Nah, itu hukumnya makruh. Tadala. Lah. Nah, inggih. Nah, kemudian dan jangan engkau hadap kiblat dan jangan engkau belakangkan dia. Nah, kalau masalah menghadap kiblat terbagi dua. Inggih. Kalau tadi menghadap bulan, matahari atau membelakangi keduanya itu makruh hukumnya. Cuma di ketika membahas tentang kiblat, lah, kiblat ini adalah asyraful jihat. Kiblat ini adalah sepaling mulia arah. Adalah. Nah, karena paling mulia arah, ini karena yang diarahkan ke sana adalah Ka'bah Baitullah. Nah, lalu ketika itu kita bagus menghadapnya ketika ibadah. Cuma di ketika kita qada hajat, ini perkara yang kurang bagus, maka ada hukumnya yang pertama makruh. Makruh di ketika qada hajatnya menghadap kiblat atau membelakangi kiblat di ketika ada dinding. Dinding. Ya, artinya ada penghalang. Nang macam aja kayak kita di rumah misalnya, itu kan badinding. Nah, itu menghadap kiblat wa imma membelakangi kiblat hukumnya makruh. Inggih lah, cuma amun kita ini biasanya berdasarkan posisi rumah. Itu kalau yang punya rumahnya ampahnya kayak itu, kayak itu pang sudah. Ada bagus sudah dikincung-kincung makan kadang-kadang lah. Nah, ini cuma ya syukurlah kalau yang sudah misalnya lapas daripada arah kiblat, lapas daripada membelakangi kiblat, artinya kada tagawi nang makruh. Nah, ini kada tagawi nang makruh. Itu kalau badinding. Nah, apabila kada badinding pang lah, misalnya kada badinding, berarti otomatis di tanah lapang. Inggih, tanah lapang tuh ya misalnya pang rahat misalnya batanam kah, Ya lah, inggih kan batanam nih, nyaman haja kadang-kadang handak bakamih tuh, apa badungkung di tangah pahumaan misalnya tah, atau di perjalanan kah, lalakian pang nang rancak. Ya lah, inggih singgah, karena di manakah singgah, nah bakamih hati-hati ta. Nah inggih apabila arah ka kiblat, inggih atau membelakangi kiblat, maka hukumnya haram, dosa besar berarti. Nah macam itulah. Nah inggih, jadi hati-hati. Nah inggih. Dindingnya itu kalau di kitab itu di antaranya nang dibulihakan dindingnya berapa panjangnya, inggih sahasta. Seandainya tuh ya barang ai dinding apakah, inggih misalnya paling kurang kawan nggak mendindingi dulu setumat misalnya tuh, ada jua dinding misalnya lah, inggih. Nah jadi badinding tadi, lamunnya badinding makruh, kada badinding bisa jatuh kepada haram lah. Nah inggihan, kadang-kadang kita halnya sederhana, kadang-kadang halnya sadikit haja, ya lah inggih tingkas nang qadha hajat, cuma bisa menimbulkan jadi dosa besar ya lah. Nah inggih. Nah kemudian lagi kata beliau, dan jangan engkau duduk qadha hajat itu di dalam air yang tenang. Nah inggih, di banyu nang kada mengalir. Nah itu hukumnya napa? Makruh ini. Makruh. Di danau kah misalnya, taulak-ulak situ jua. Nah inggih, walaupun kan kata-katanya banyunya banyak, inggih kada manajisi banyu. Nah, karena banyunya banyak. Cuma ketika inya kada mengalir, jadi hukumnya makruh lah. Nah macam itu. Nah inggih. Jadi nang nyaman itu seandainya nih ada banyu cuma kada mengalir, inggih qadha hajat di tanah aja dulu. Itu nah inggih di manakah, diluangi kah, hanyar ambil banyunya baimbir, tabagus kaya itu. Tabagus kaya itu. Nah inggih artinya kada qadha hajat di atas danaunya, jangan. Ya inggih orang bahari batabuk haja. Handak inggih bahira bakamih, ambil cangkul ke belakang rumah, tabuk, manamui lah itu. Kada manamui leh. Nah inggih bahari kaya itu pang, kada bajambanan, kada bawisian, inggih ka balang rumah di mana kada paatuyan labar. Kaya itu tuh haja bahari. Hanyar taakal ada WC. Ya leh, inggih wahini ada pulang nyaman bagus pulang, nah bagus inggih. Nah jadi kembalilah. Inggih, jadi jangan, makruh hukumnya, makruh. Inggih kita qadha hajat, inggih di banyu nang kada mengalir. Nah inggih. Nah kemudian lagi napa? Dan jangan engkau kencing atau berak di bawah pohon kayu yang berbuah. Nah inggih. Bagi dua dulu hukumnya lah, nya kada apa supaya bahubungan lawan fikih lah, karena di fikih nang dibahas lebih luas. Jadi ada kena kita buang air apa, buang air besar kah, buang air kecil kah, qadha hajat di bawah pohon. Satu. Kemudian pohonnya nang babuah. Inggih. Nah tinggal situ dulu. Nah amunnya ditambah kena amunnya milik saurang, pohon kayunya babuah ampun saurang, itu hukumnya makruh. Nah lah ampun saurang. Ya lah inggih salajur mamupuk misalnya. Lah inggih mandai pina lamak-lamak pisangnya misalnya lah. Lah inggih. Lalu apa? Qadha hajat di bawah pohon nang berbuah ampun saurang sama dengannya makruh. Inggih. Nah kemudian apabila kita qadha hajat di bawah pohon nang babuah ampun urang, hukumnya haram. Nah kan kaya itu. Ampun urang, uma urang sangit banar siapa ampunnya, maka kada baalamat, jaka baalamatnya lah ada. Misalnya ketahuan supan, ini kada, sama aja barataan. Inggih, ya lah inggih. Nah inggih, amun ampun urang bisa haram. Nah jadi hati-hati jua leh. Nah inggih, nang misalnya qadha hajat nang sambarangan nih atau nang tapalipit dan sebagainya, lihat-lihat dulu. Hadapnya dilihat ya lah inggih, kemudian tempatnya dilihat. Nah inggih bisa kena sampai-sampai bisa hukumnya haram lah. Nah inggih. Nah kemudian lagi napa? Dan jangan engkau kencing atau berak dalam lubang tanah. Nah inggih, kena situ hukumnya makruh lah. Nah inggih, kan katuju jua jangan mencari nang pina luang baluang. Inggih dikamihi lah inggih, luang samut, luang sarabanya. Inggih, cuma di kitab itu, di kitab fikih itu napa? Kenapa jadi dilarang? Kenapa jadi makruh? Kalau pina ada binatang di dalamnya harau. Leh, inggih, walut kah? Nah, ya lah, apa kada dalamnya? Matinya musuh nih. Nah, ya lah, inggih. Lalu napa? Makruh. Itu dulu hukumnya. Nah, alasannya kalau ada binatang. Nah, macam itu. Nah, kemudian lagi jangan tadi apa, dan jangan engkau kencing pada tanah yang keras. Nah, inggih, kita kencing di tanah apa, di tanah nang keras, takutannya napa alasannya? Kalu kapurancingan. Nah, inggih, kalu kapurancingan. Dan pada tempat angin yang berhembus karena memelihara akan daripada terpercik. Nah, kaya itu jua. Angin ampah kalah saurang, misalnya hambusannya, maka ampah kalah angin bakamih pada baambun, nah. Nah, baambun. Nah, jadi apa? Inggih. Jadi itu hukumnya makruh lah. Nah, inggih. Ini macam-macam kayaknya lah. Kenapa jadi makruh? Lah, inggih, itu ada alasan. Lah, inggih, kaya nang misalnya di bawah pohon tadi, nang babuah paling minimal makruh, bisa bahkan haram mun ampun urang. Nah, alasannya di kitab itu kenapa? Karena pohon itu pun baisian perasaan, kaya itu. Nah, lainnya karena tiap-tiap nang bisa tumbuh, tiap-tiap nang bisa tumbuh baganal itu ada roh. Nah, cuma roh kada kaya kita pang, leh, kada roh kaya manusia pang. Cuma kaya itulah definisinya, tiap-tiap nang bisa baganal, inggih, itu ada roh, hatta batu. Nah, batu tu baroh jua. Nah, kenapa? Karena batu tu bisa baganal. Ya leh, nah bisa baganal inya. Nah, maka batu tu baroh jua. Nah, artinya apa? Itulah hanya kita menghormati, menyayangi pohon, maras inya dikamihi tarus. Maras inya, inggih, dibahirai tarus, ya leh, inggih, ada jua inya perasaan. Nah, macam itu. Nah, inggih, itu alasannya tah. Ya leh, inggih, banyak kaya alasannya leh. Ketika agama tu ada mahukumakan, inggih, ada agama tu maulah hukum, pasti ada kebaikan. Ya leh, pasti ada kebaikan lawan makhluknya Allah, ada tarus. Ya leh, inggih, di antaranya napa lagi makruh, inggih, qadha hajat tu di tangah jalan. Urang kalaluan urang di situ, saurang bakamih, makruh. Kenapa mengganggu urang? Kan kaya itu, ada tarus alasannya. Nah, mengganggu tuh. Inggih, bagi urang lalu situ hancing lah, berarti mengganggu. Nah, inggih. Jadi banyak lah hikmahnya, pasti ada kalau Allah baulah hukum. Makanya hukum nang paling bagus, inggih, di penelitian orang sedunia itu nang paling bagus hukum adalah hukumnya Islam. Nah, paling bagus tuh, baik lawan muamalat lawan Allah, baik muamalat lawan manusia, lawan makhluknya Allah, bagus tuh pang. Nah, ya lah, inggih, syariat Allah nih, syariat agama Islam nih, itu nang paling bagus sudah. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, kemudian lagi, dan bertulakan engkau pada ketika dudukmu itu atas kaki yang kiri, dan jangan engkau berdiri melainkan daripada darurat. Nah, dan himpunkan olehmu pada istinja itu antara memakai air dan batu. Inggih, ini ada adab, adab qadha hajat. Leh, inggih, kalau kita masih ketika kita duduk dalam qadha hajat badungkung itu kebanyakan. Ya kada leh. Nah, inggih, atau nang kada tapi biasa baduduk. Nah, baduduk pang leh, klosetnya kan macam-macam. Dua tuh aja macamnya. Ima badungkung, wa ima baduduk. Nah, cuma kalau dalam agama, inggih, itu ada cara. Nah, inggih lah, dalam agama ada cara napa? Manduduki tumit nang kiri. Adapun batis nang kanan ini didiriakan. Nah, inggih, ulun contohakan lah. Cuma mencuntuhakan aja, kada ulun bahira-hiranya kada. Inggih. Jadi napa, nang kiri ini, nah, tumit nang kiri diduduki. Inggih. Jadi nang kanan ini didiriakan. Nah, macam itu. Lah, nah, kaya itu lah. Kaya handak bukah kada jua. Nah, kaya itu pang. Nah, itu nang disunahakan Rasulullah. Aja sakali barang manggawi. Misalnya tah, amun kaya ini pian napa hikmahnya banyak. Inggih, pertama hikmahnya itu napa? Yang pertama adalah ketika kita duduk kaya itu, kotoran cepat keluar, satu. Kemudian yang kedua, kada mau lawas kita di WC. Nanya lawas di WC itu makruh. Nyaman pang duduk. Leh, inggih. Amun duduk nang macam kloset nang kaya duduk tuh, nyaman banar itu. Ya lah, inggih, setengah jam dilawannya, kada panat. Ya lah, inggih, apalagi ada kopi, ada makinnya. Inggih, cemilan ada, kurannya ada pulang dua tiga lambar, setengah jam kada apa-apa. Ya lah, inggih, amun badungkung tu lawas aja. Kira-kira panat aja pang setengah jam badungkung. Apalagi nang kaya tadi. Paling 10 menit panat tu dah. Lalu apa? Kada lawas di WC. Karena lawas di WC itu makruh. Nah, macam itu. Nah, jadi kada apa, amun handak membiasakan bagus. Amun kada tapi tabiasa, sakali, sakali, sakali-kali barang. Nah, kan kaya itu. Kenapa? Karena itu caranya Rasulullah ketika qada hajat. Hikmahnya napa dua? Inggih, pertama, kotoran cepat keluar. Inggih, karena tapa jangan tu tapa tagapit nang sabuting ni nah, takaluar kaya itu nah. Nah, inggih, mungkin lah sebelah sini kira-kira mangaluarakan kotorannya nah, sini mamicik ya kalo. Nah, inggih. Kemudian nang kadua supaya jangan lawas di WC. Panat. Nah, bujur. Nah, ya lah inggih. Aja tadi jalan lah, munnya kawa diamalakan tarus-tarusan bagus. Cuma amun kada tapi tabiasa kan ya, kada tabiasa nih. Ya lah inggih, ya lah inggih. Apalagi nang kloset nang baduduk tadi, mancungkung tu pang. Ngalih ya tu. Nah, inggih. Jadi sakali saapa barang. Nah, inggih supaya ada tandanya kita maamalakan sunnahnya Rasulullah. Nah, inggih. Dan jangan engkau berdiri melainkan daripada darurat. Nah, jadi bakamih nyatanya bahira badiri jarang jua. Inggih, amun bakamih, nah inggih dihindari badiri. Kecuali darurat. Nah, inggih ngalih banar baduduk misalnya. Kenapa jadi ngalih basalawar, ngalih baduduk kadang-kadang. Munnya kada dipacul salawarnya makalahan dulu hanyar kawa baduduk. Ngalih kalo leh, aja badiri kada apa. Amun kada darurat, makruh badiri. Nah, lalakian kah bibinian kah sama aja, bibinian makinnya. Bibinian tu kada kawa ditangguh lagi mun badiri. Nah, inggih aja pasti baduduk inya. Namanya lalakian lah, inggih, lalakian jangan badiri. Nah, inggih. Inggih lah, nah inggih. Karena apa? Karena di antaranya hikmahnya leh, ketika kita nih apa, badungkung, bakamih, inggih kada diamalkan badiri. Nah, itu supaya memperlancar kita. Nah, inggih bakamih lancar. Inya kada nang bahasa kitanya napa, nang silsil baul, penyakit nang kada tiis bakamih tah. Nah, inggih itu di antaranya macam itu. Itu hikmahnya bagus ya. Nah, kemudian lagi, dan istinja itu antara memakai air dan batu. Maka jika engkau kehendaki istinja dengan batu, maka hendaklah engkau sapu pada tempat istinja itu dengan tiga buah batu. Nah, kemudian baistinja. Nah, baistinja itu artinya babasuh bahira bakamih itu dua alatnya. Wa imma banyu, wa imma batu. Cuma amun kita pilih misalnya batu, batu itu sasamaannya tiap-tiap nang kasat itu ngarannya batu. Kaya itu dah lah. Tiap-tiap nang kasat. Nah, inggih. Kada harus batu pang. Inggih, munnya batu ngalih mancari apa, tisu kan boleh aja leh. Kada tisu misalnya, kada ada tisu barangnya apa ngarannya, dadaun karing lah. Ya lah, yang penting kasat lah, inggih, yang penting kasat. Nah, inggih kada apa-apa, boleh aja. Nah, inggih apakah? Nah, inggih. Cuma kaina ada hukumnya makruh. Inggih, napa misalnya sesuatu nang dihormati. Sesuatu nang dihormati misalnya kada boleh baistinja, ampun maaf, misalnya napa kupiah dihormati. Lawan kupiah makruh hukumnya. Kan kaya itu. Lah inggih kada boleh ta. Inggih jangan ta. Atau lawan makanan kada boleh jua. Nah, kalau pang kasusugihan baistinja haja lawan wadai misalnya ta. Kada boleh, kada boleh. Nah, inggih. Jadi sesuatu nang kada dihormati, apa karena kasar-kasar cuma kada dihormati aja silakan. Nah, amunnya lawan batu tadi atau sesuatu nang kasar, nang kasar tadi napa? Tiga buah batu bisa. Atau satu batu, maka jikalau tiada suci. Nah, atau satu batu, cuma batunya nang ganal. Nah, amun batunya ganal, tiga buncu batu, tiga buncu kawa manyapuakan sah haja. Amunnya batunya halus-halus, paksa tiga bigi. Nah, inggih. Amun suci, amun kada suci pang dengan tiga kali, maka engkau lebih akan dia lima kali atau tujuh kali hingga suci. Nah, inggih. Jadi sampai suci, sampai barasih. Cuma ambil ganjil, imma tiga, imma lima, imma tujuh. Nah, cuma itu oleh. Nah, inggih berarti yang punya tisu, seandainya tisu itulah, inggih kita buang air kecil tiga kali menyapui, kaya itu lah. Nah, tiga kali menyapui, kaya itulah, jangan sit sekali aja, ah sudah aja, kada lagi, harus tiga kali menyapui. Nah, inggih kan tiga biji batu atau tiga buncu batu. Ya, nah, amun kada suci pang, hanyar tambahi. Ini kada sekali ya, kada sekalinya tiga paling kurang. Nah, kaya itulah berarti tiga buncu tisu lah. Nah, ya leh, nah inggih misalnya batisu tah. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi, dan jangan engkau istinja dengan tangan kananmu, melainkan dengan tangan kiri. Nah, inggih, memang itu aturan sudah lah. Nah, aturan sudah lah. Jadi kenapa jadi lawan tangan kiri? Karena tiap-tiap sesuatu nang kurang bagus atau nang kada bagus itu disunatakan mangiri. Nah, ya lah kan bebasuh bahir bakam itu kada bagus. Ya lah, inggih, maka lawan tangan kiri manggusuknya, itu manyapuinya. Cuma kalau nya misalnya manggayungnya lawan tangan kanan jua. Ya lah, inggih, manggayungnya tangan kanan jua, kaya biasa jua tuh. Nah, inggih. Dan engkau baca pada ketika selesai daripada istinja itu, napa, di luar tandas. Nah, nyata ai lah, ya tadi semalam, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Nah, inggih, itu amunnya kita baca sesudah istinja. Ini selain nang Allahumma apa, nang doa keluar daripada si WC itu ada pulang lah. Nah, inggih, nang ghufranaka, ghufranaka, alhamdulillahilladzi adzhaba anil adza wa afani, itu sabuting doanya. Ada jua kena ambah tuntung bahira bakamih tuntung, napa doanya, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish, itu dibaca bisa dalam hati imbah tuntung bahira bakamih lah. Nah, inggih, itu bagus tak? Nah, inggih. Napa arti doanya? Ya Allah, inggih, bersihkan hati ulun daripada sifat munafik dan peliharalah kemaluan ulun daripada berzina. Nah, itu di antara doanya ketika tuntung daripada bahira bakamih. Ini bagus lah. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Nah, inggih. Dan hendaklah engkau, nah, dan hendaklah engkau gosokkan tanganmu kemudian daripada selesai istinja itu ke bumi atau kepada suatu, kemudian maka basuh akan dia. Nah, inggih, baistinja itu pulang karena sudah tuntung tangan kita nang kiri tadi bakas nang mambasuh bahira tadi, itu sunat digusukakan ka bumi, artinya ka mana? Ka lantai, ka tanah. Nah, inggih, bahari kaya itu haja lah cara bersucinya. Wahini ada sabun manyabunnya. Nah, sabun. Leh, sabun disabuni, bagus aja basabun tak. Nah, inggih, memang macam itulah. Inggih, walaupun kaina, walaupun inggih nang ngaran bau itu kada alamat bersih, kada. Inggih, kalau pang misalnya amun barasih tu kada babau lagi, lain. Alamat bersih tu napa istinja tu amun kasat barasih. Nah, itulah, itu apa? Itu cara istinja. Inggih, itu cara istinja lah, inggih. Jadi cara istinja membersihi najis itu apabila kasat barasih. Adapun bau lain alamat. Kalau pang asa babau nah tangan lagi jar. Inggih, gusuk pulang lah. Kada. Amun sudah kasar, nah, ya lah, inggih, kasar nah tempat keluarnya najis tadi kasar udah. Tahu aja kasar tuh kada licin, nya licin tuh berarti kan ada aja lagi najisnya. Amun kasar tuh berarti habis sudah. Cuma apabila tangan masih bebau, itu tangan aja dibasuh disabuni. Artinya tuh supaya menghilangkan bau, karena bau itu bukan alamat bersih. Nang alamat bersih ketika istinja adalah kasat. Nah, itu pang sudah. Jadi munnya kada ada sabun, ya sudah, tangan itu bau. Ya kada apa-apa. Nah, maksud kada apa-apa tuh suci sudah. Kalau pang kaina salang hilang bau, maaf pian. Ya kada mau imbirnya pian. Ya lah, inggih, salang hilang bau. Nah, makanya pulang maringanakan hilang bau supaya nyaman, ada sabunnya pulang han nyamannya. Lah, inggih, nyaman, bagus lah ada sabunnya. Apa pulang basabun itu napa? Lebih cepat menghilangkan najisnya pulang. Nah, ya lah, inggih. Nah, itu adab daripada istinja. Nah, cuma kalaunya kita nang paling penting dalam istinja, kalau tadi adabnya kan nang paling penting dalam istinja mungkin yang pertama adalah banyunya, itulah. Yang kedua adalah caranya sampai kasar, sampai kasat tadi. Nah, itu aja. Nah, sekalian artinya nang tadi itu kan ada makruh, ada sunat, adab-adab dan sebagainya kan, masuknya kan batis kiri, keluarnya batis kanan, doanya ini sebagainya, itu sunat, sunat banyak. Cuma nang paling diperhatiakan satu adalah inggih banyunya. Itu banyu tuh. Nah, lah inggih, kalau banyunya bagus, inggih, insya Allah sah inya. Amun banyunya kada bagus, biar baadab sampai kasar apa, banyunya kada bagus, kada bagus artinya kada suci. Leh, jadi kita jangan fokus. Amun nang suci itu banyunya baudu, mandi wajib, itu nang suci. Nah, ini kadang-kadang amun baudu mungkin ya 99% lah orang perhatian harus suci. Inggih, mandi wajib harus suci, banyunya suci lagi menyucikan. Kadang-kadang nang kurang perhatian tuh istinja. Istinja atau menghilangkan najis. Nah, itu kadang-kadang nang kurang perhatian istinja, kadang-kadang asal babanyu haja, asal babasuh haja. Ini baya dilihati kunyung-kunyung tahi cacak ada. Ya leh, misalnya nang baimbir lah. Lain nang wahini sudah batong ganal nang 12.000 itu. Ya leh, ini karena nang banyu banyak nang dua kulah itu pian 216 liter di kitab macam itu. 216 liter itu dua kulah. Artinya banyu nang dua kulah nang banyak tadi ada najis kada papa. Kita baisian kulam di rumah, jaka ditakari tunggal litaran 300 liter. Bah, itu labih dua kulah itu kada papa pian handak baudu di situ-situ jua. Nah, tabulik-bulik banyunya kada papa, nah, baudu di situ jua kaya nang kulam bahari di langgar bahari. Leh, inggih, ada di bahari paguruan, bahari pada paguruan, amun ada di masigit di langgar nang kulam pauduan bahari, inggih kawa haja handak minum sadidikit banyunya. Kanapa? Panawar hati. Kanapa kan urang baudu leh? Baudu cuma sadikit, mun kabanyakan sakit parut sakun. Ya, inggih, yang banyu kada bajarang. Inggih, kan macam-macam aja, inggih. Cuma kada apa-apa tadi, itu panarang hati jar sidin. Nah, di kala kita tapi ada lagi leh. Ada tapi ada lagi. Nah, inggih, kada tapi ada lagi. Kanapa garang? Karena wahini sudah nyaman. Nah, batong cuma ada sebagian masigit nang kaya misalnya yang apa, nang kaya misalnya nang ampah ka Kapuh, ada itu masigit lah. Nang misalnya di Taniran ada masih. Jadi di Taniran tuh sabuting nang bakulam nang kaya bahari, nang ada jua nang keran kaya nang wahini jua. Nah, jadi masing-masing tak. Nah, ya lah inggih. Panarang hati. Nah, lain misalnya tadi banyunya banyak, kemudian kada baimbir langsung batimbak. Wah, ini ada batimbak lah. Nah, inggih kan inggih caranya tuh memudahakan han bagus, biar maumpati zaman tuh mamanfaatakan zaman. Kalau bahari bagayung haja, inggih amun bagayung ni imbirnya ditinggi sadikit. Kan kaya itu. Ya leh, supaya jangan kapurancingan. Kan kaya itu lah, bagamat mangumbui mandi wajib nah, bagamat nah tukupi pulang. Handak kada kaya itu kalau tabulik-bulik banyunya. Kan kaya itu kaleh bahari. Wah, ini imbah putar kerannya, wah nyaman banar mandi wajib. Tapi nang tiga kali dilawannya haja mandi wajib kada apa. Ya, inggih nyaman mandinya. Ada bahari kan ngalih banar mandi, mandi ngalih jar han. Alasan tuh. Ya lah inggih yang saminggu sakali haja tuh ngalih mandinya aja. Nah, wahini nyaman mandinya alhamdulillah lah. Jadi nyaman. Jadi kada apa. Jadi perhatian banyunya dulu. Nah, jadi amunnya masih baimbir, dihatiakan nah banyunya. Kalau pina ada najis kah leh. Nah, hati-hati amun bakeran basalang pulang memudahakan bagus eh. Bagus eh supaya tetap suci. Nah, macam itu. Nah, inggih. Nah, jadi apa? Nang kamudian tadi manyuciakannya. Itu nang dijaga manyuciakannya. Kaya bakamih manyuciakannya mun lalakian badihim. Leh, binian kaya itu jua badihim sama diurut semalam. Kan jadi dua haja apa, dua haja nang kita perhatiakan banyunya lawan cara manyuciakannya. Itu wajib banar itu. Kalau nang lain tuh mungkin lah inggih bukan mahawai, cuma nang lain tuh sunat. Ya lah inggih menutup kapala sunat, ya lah inggih apa basandal sunat. Cuma nang wajib nang diperhatiakan banar napa banyunya lawan cara manyuciakannya. Lalakian misalnya babuang air kecil, inggih diurut semalam leh. Nah, lalakian, bibinian diurut ari-ari ke bawah nah kaya itu. Nah, lah inggih kada ada nang diurut selain itu. Nah, bibinian macam itu. Nah, kamudian amunnya bahira pang, amun bahira sampai kasar. Dah. Nah, itu nang diperhatian ini kada sagayung por-por udah ai basuh bahira nah kada kawa itu. Inggih sampai kasar. Nah, sudah kasar, inggih sabuni kan. Nah, udah ai habisnya sudah. Nah, itu nang diperhatiakan. Nah, ya lah inggih. Jadi kada apa, semalam sudah lah karena banyak banar ujar Nabi di antara dosanya orang dikubur, inggih kenapa banyak banar orang nang magampang-gampangkan masalah istinja. Nah, kaya itu. Nah, lah inggih. Jadi kita perhatiakan inggih. Nah, kemudian faslun fi adabil wudu'i. Nah, pasal pada menyatakan adab mengambil air sembahyang. Insya Allah yang akan datang. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Niat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.